13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanjwa muligereria on DC TV nande kenege karokende omukubi oliantu akwanira mangana manene sana yeke gusi koroto tanga kine nka itutage tukuchikweba nka iya tutayete kweba cha kurua soboroso togenda sangao ntu akwanira eikeria nabagaka bande barenga segeturie ke kiandisi TV asomorobere ko guchinge kero cyomuzi tugataka kunyona kintu abwate amangana kare yarenge yebyale ebigoli amona abogisange tukayalia bagaka barengo mukuyoera bakayalia mangana igoro yebyale nebigoli na rero nyuma tutara kunama engane nde yeri tukolia rero nane karanzi nabagaka abakongomono bakaka bengenjo bali bakura tukunirake ekiagarana alikiruri ukurigote bangayaya bali bakwane igoro yekiare omugisangyo ebakwanete amangana ari gocha ekerero ake bakiba ali amagega mono ebyale mbiro byankurumagega mono nebigori byamagega mono rero ngura kunda tuli nende ngakine abagakaba bamanganse abanga bamangansa barabungi bamayete igoro yekiare ngi bamayete igoro yekegori ngi bamayete igoro yo mugisange mwana nyuma tutarachi gukoreka engane iwo nabira toke gure hare ne television yao nande kwalirina jinza jirichi ankere rero na aramisi kujakirense mone nusu umurobiri ngo chaka nande gonde hare amachibu garega muno gesiri na muno ege ntoko kora okwenda sisimi yao yakoboko iki chiacha osaji tima ite bagakamba jibante byo osaji ngakikari ko kwase kegusi lakini hasa wana njianda ngekona ki osaji ulike Ndizi TV ase Facebook Ndizi TV News Digital ihando onsi asolili emberia onsi na nabokuri simi yao wandere kuri lyo moroberi wechinge kero chomugusi tali igorioka ayumu ancho muri lyo Ndizi TV wantete ekegusi wantete omuntu manyanga na nabo kunasa koro kwa YouTube ya Ndizi TV na ara sesini ya search ulike Ndizi TV News ihono kwachakire kurigire naki okorigire moroberi oyo wekegusi abu ase YouTube noga ni ndomanye obuyimba ke YouTube abu nabora tumye korro moroberi oyo ekere moroberi oyo erete lakini kero cha kwenda YouTube nabona ndoko yorora na abu ngwacheire kobeka amangana au nangayo ruji yare koba na koko tebase kin umunyi mwige tabo bona ki nabokobeke comment YouTube na eni naboko shia ko sina boko sango chia sabande uchumbe ikwanyorire kuba yeki gusi nande enyombe de nero ya Ndizi TV nere ngiye kegima urarore ko koromoro yoyo utari kwegosa utari gutwara ntemi okoyorigire noboremu ekurukwe website era sesini ye yawe yakoboko yokubata www.ndizitv.net pagubidili internet ya soro ngwe kwa tubikire net ime kwasoire kwe koromoro bili unokoge bitukoria rero ni nabagaka gabe manganse nyuma tutara kuna mengani yabagisangyo mukiare amo nelina gnabatayo dikoro kunga omokegori iongo takaba gaka babara tebana kine kaibarwa yani bekwa na marieta nandonye bakonyara barambari gisokoro nonye ni 3 isaba engenjo nero
nyogora kwana isokoro chiao kiana dio kumanyaki kaikua ruete kayuwa ikire kayole nande kayogochi tiganda jagira ko kwana kwa komasima ata ari mwaka nara ari ari sense yabono ara totebia marieta yabono siko bari gwansana kai barule kai barule bono mbiamono omotegereri no murigererio DC television mbiamono sogo jaga iga eturange na gituliso moto kuruko musisi tole motebu osakawa motebu oteyo sare kwebisa asense mekurukunyatieko samarieta nguru kwa George Nyakundi George no mubwatani omonene Mwanyageti Heritage Council omumuro Charles Nyakundi na Nelia Magoma Nelia muswaji wonderi Nyandongo Isoe no yoragira abana baburia bali bawe yake kubana oburia endo nyarogondo ego uya nyama isoma baliri na tata agoro kwa Charles Nyakundi wonsongo mosito nsongo michira moseti noyo gatumba noyo lyose noyo kimonge noyo ntindi noyo kirwa noyo bokione abasweta abachokorori abanyaboke nyamesanjo mugusi noto aiga no ororeri rwetega no ororera rwatigaretega ari kyonganyo origererio chimaega gari no turwetega Kitutu chache ward ekorukwa sensi ward Kitutu chache North constituency no turega naende kuba karibisa amasensa ya chirega nabwato bwoke guchime ekioge giatirie kende mbuya mono sana Mwaka Nyakundi omwana oneria na wana bwatirago andi aturaigwa mwaka gatiga iganera totebia marieta mbuya mono to siko asege kaleke nande twakire korotota na kolimboria aso mugusia aruri na aso mugusia ikire utachiale nange tigante be bunankoroko nchasa marieta tidesi mukaya ibondo umwana oyukapet kirwo musubati revensia musubati obona ari musubati unia musubati onakerani bwako mtakor kwa Samuel mogere musinto borori musinto moyo musinto miyaba ya musinto sabali na senkorwa na sagor kuliango ko angene manga na kobi kondo oturi akawuyango makareli yenene aisto verterero na sagor korobot diego to kainenya tie ko tutu chaje south no mugusia lego tumwa ole toroboti karumururia moire ko busungu omadira abantu be mankalede ko bayirokire go cha sabaruri obamanga nayo bunere nende gutwarigira nya CCTV ero ntokelimborie na gukemanya ngaitwarenge ngaito nane ngaito omonguru kara twanje togandra ko ndiamona nende karibu mbuya sana rero amagana bagara matindi umwanje murire kiagara niburi gisokoro bakagira sokoro nere ko gusabari esabari mwaka dai tutebi kabareta umoraria on this TV nitasi kone company yao anje samarieta ongor kwa nkabaga ndi monguru garenga mo sinto bwatamba atambo igarenga mo into manwa igarenga mo into Nyakundi igarenga mo into isera garenga mo into manyanta garenga mo into otabiti garenga mo into mwanja bantu garenga mo into bikoma garenga mo into oibabe garenga mo into umugusi garenga mo into omogendi onyakomogendi bona nanje gankari kwana nande kenyore keiga na obundusi na manobaga kina ine nyame bona otore iga se bakoroka ngoro boti no chisokoro kiana kiagakire kiakina nemeni bona ameni oba bare goteba ameni yasiga morembe
na bwanchani neni tari segi kubantu ko akero monto ise okara gotebunga yara tende na yeragira mono wagenda kwaragira agera tuto wakeruse ande twabanyenga kiye kina nende bona nanche ande gondo mugetutu ori akabanga mugetutu enda yenchogu na mugetutu garenga nga mugetutu tarenge mugiti igabwe kaine nga kabako kwa mugetutu nkonge keumbukia boba na masinga asitereke egesa kukemenya tobugetutu koba gachirerende bacha gotema moba bona nainche bono abona ari goteba ngesukuru ya ngorogetie egere manye bantu baitu narinta chikonywa manyumba agera na amayete gusie kirende moisi mube nkacharo ko gukyabo bwaebene nonyo mete ko rumo kungurende na cyo kondugera bona nante nabona ari ko ratigere buya mora sana mwaje muri radio TV ndojenga bono tuase chinguru chine mono twakuna mire engana na ande nonye ninjira bakwonda marietoka na bokunga aretiro munguso igwa bona iganda tuteba mangana are mesa na maiga atatu ayeto chukwana elimo no mugisanga eria kabere eno muge ni mukiare ne eria gatatu mukegori bona ari kuburia sama grieta atatu na ari kuburia mugaka musintoneria mugaka utenenete heritage ya itugusiga na kubona ki na kiura tukore tuhatananira ngo amarieta ya atatu umugusi uri ukare maiko utamanyeti gusaba bakina rero ataramanya na kimukwere no mungao mugisangi no muao amona mokego no mungao tibageniria mwaka biamono asaba kusita teko kubora sinini siko papa ntwanya ntunaba kusi ororeri wetu rwarenge rwa basaja nonyerende tokorokuna mwento magoma nchemo into onyakundi Charles mojokoro bonsoko masito ekegori kare abante bari kwaruka kero omwaka gobwate engaki abantu bari kugenda barukira limo emwenyi yonsi orogongo rwonsi omwaka oyo bari kwenda baruka asamo no musali osomo kebi so montori ogorosia abana baito igare ko boyo mose binyoro nonyensaba bono bari kwaruka bulimo abwe bari ko bakurukweke gori ekemo egina kieke gori ekemo omogisangyo ko manyete gabuna basarwa tari barwa ngabo iga barwa kingongo isana ibere kurware binyoro arare barukweke gori bono omogisangyo ekero abantu bari bamatega bangabo bari bakwenda bari sityomba mogabo abuna abagisangyo bari okonyora kwarukunyuliuna omonto bwekenyoro kyangweria abagisangyo aba baoga na bago chiboko okurenda okwegerera n'abagisangyo aba noyene kerenyumo yarenge koba abagisangyo aba nabo bari kogenda babekeire ko mwete muswati tari ari goja na rero gokorora wanyoro muswati ikiregesiye kara abaswati barenga benenu nwaka na cyombe tari goja koikage ndokujibwe bono abagisangyo aba nabo bakogenda babereke korwari nginyorete sokoro yane na debeti kugachita rirangenyo abamura bakabogorio umubikira bakabereka gurangenyo bakaga kiunganya abantu bagakumi no motereso ujire abagisangyo nabo baria bangagabu na togocha elinde abakiale bali mogotemana na bariare mono kurusa abagisangyo mukiale no rio kuragotema na endera bakora gochegia kego na mogochega nabakiale nabagaka baminto na barabona bakugwatira buya mono sana uratuereire
amang'ana ayo una akiroche gose una akiroche sukuru cha kumotebia urakibikire una akibikire buya bona ndi tiga tocha sumu gakondi gatia imandara jigocha senkong'e ontere moina tigutu wikire egutu ng'ani akibone kari tokonye ngomaka ndia mono buno we mutachikire goteba nabo ndang'enere goteba ng'a abakegori n'abantu mware gokora nabo rogwerie ntenga kieyemo nabira nyarekane mwiburu tunga kieyemo lakini mwakorire egente ekemo enga kieyemo abuno bwaro koroka abakegori n'abagisangia abo nabo mware gokora ebintu nabo rogwo tugwa tunabona ati namuri bagatanga partnership nabira atoko omuntu nare muri kegori kemo mwibuiririmo tari omiyo lakini mogokora ebintu amo nere oinere omogisangio ogo mosangite egento nere ingana obogisangio nori kuru togocha ring'ana rindi ria gatatu rikuru ekiare oyu no omonto karo kende moiboire nere mugakina amo nere oyu omokiare one oyu mokiare bono muri gotigana nere mugona korotote ebinto nere na murarare nere na murareme nere na kende yonsi gegotiri nobogima noerieteria obokiare riare kuru oyu nere mware kogenda nenga biechinyoma mwiboyo mutarari goteba ng'akare ekero omonto are koreta omwencheri karenge muntu kware goteba ing'ana bose gache no omonto kware gotumeka chinguru chionsi rero ng'ana eiteire ochikobwata omonto obande na echinguru ayegoitiru gose gwasibire karare kware kwera abakiare n'ababisangio bakororese omwencheri akare kwarorire gochire rigiso gose maiso gwateba ng'anda ocha gento nkeri akere bosa bagisangi mwagenda abakiare bakobwatera omwencheri kwamoreta ande gukwamoikirie enka kararo tari kwirna one rito kiare ne bigono byare kore gase biamono yumito papa siko ande bagara ko rota ande kuchime mono biamono sana omwanchu murigire Ndizi TV eng'ana bona rie bwate tense yanne kugotebanga omuriro segesirwe bwokire bono egento kerona ki naya gwasuru turigireti sukingo ririndiria ogocha tuoto muriro uyu bono twikira sto tukubwata ng'akine ekiare kenkiro watebire ebiare nkonyorora ki kiare gete yani ngakigete kiare gete ngiakorete gento gete ngakiare gete gakora gento gete miaka gete kiare gete ekiare ngento gete una bono njenda akwana ase sokoro yana nabwatira ande gatia engakinere yare konyorora ki ekere kurumaega nche ndabwati mugano uyu ngochikonyo tori kurwaso mugakorana ki ekiare nkero kondo moke na ikerete gikobe girongo gikobe kurugura kuchinza abono chiamenya kuburwanchaga yani bamenya kubeka babatete ebikoro to byemetembe bikoro kujifurati bwo chinga naiga na ndogo tengango ekine kiare gete bono tubeka ngasa mangana yo mwaka buya gerende nabo gotogorra okonyo mugusi nainche yankwane una kabagenda monto monguru gabona otubwata mangana to takuna tatu omogisangio omokewari omokiare onta gedogo chakera una baminto bakwanire chakera ingana rikuru omogisangio omogisangio nkende gyonsi mosange tubuna bono amang'ana ya Ndizi TV ose tosange ta toko yakwanira oyu no omogisangio ande ntwabwate egesangio ky'omugondo mokogenda kurima nanaro nawo mokorangirania orangeri ng'aga ochochi chonsangie egento gyokobwaterana negento kende nataka komenta omogisangio omonto okorokwa omochokoro oyu no omogisangio nabo mogotebania amang'ana abo wisi mogosanga narakwanira akegoro ya omogisangio iga bono nchiche omonto tokoroka omokegori n'omonto bw'eribu erimo timanya ekegori eke kia bono gose nkemanya ribu kerakageng'a n'eribu riarika eri rigwotwo ribu erimo nori mwagendete mugakebwa
ose mukagenda ase omokebi ende mokoruboisia ose mbana banyaruka ekegusi twakarukire ebisagane ego bigosarwa omomura gose omoisia igagokebwa ogokebu nokwao okogenda iguru nokwao okogenda mache mutu nokwao togocha goika chinyangi chiobware nari torererayo kobona tiga ng'erere twabwate ng'a omokegori ekero togocha omokegori na omonto moiboire omwaka oyomo oinere omokegori oyo omokegori one omokiare na omonto mwarugete omwaka oyomo igo nabo muratuka emiaka tere ng'aini lakini okwaruka rituka rikabere ase omwaka oyomo muna bono tore egesango bono na ekegori ekamatora abakiara bamotore tindire ngoto lakini bono twabeire abagisango ingigi yakora twaba abagisangio twasangire otakuna enkwana eye kwerera abantu baito ng'a omokegori ning'o omokiare ning'o omogisangi ning'o ekiare nkebwate chinsemo ibere ekiare kama tweresire gose twerire mojo buna nkari gotantana nga tweresire nanje nakire goswaye nane karogusi bono ekiare omogusiare bateba ng'a makoro maetina mayacha ekiare nekere egento gete kiachete nande kegaeta nekende gekabwata muna bono tiga nkwanire ekiare kiaetete iga kiare ngekorokwa ng'a enyametanda eki na ekiare nyametanda ingi kiabete igo yarenga omwaka 19 na megwense 15 ng'akimogoteba omonwe bwekwerende 1915 banogire nachieta gose 1915 nyigwete bakare konoga bona chiombe omogaso ogacha chiombe tigakwa enchara bona ba kiare kibakanyanya chiombe igo chinyama bagachibeka kerama chikoma tiganda kubwata muno wakega ayo mwanchu murigeria on DCTV no iwete ochakire kuika satete kweranga engakiye kiare gete gintu gitenkia beto takire kwerese goroja chiombe chia enjara ya chito mugasoka chikanya nyingi chinyama chiri chikamanya gutandu guchikwanikirwa gutandu kuno kwanikira bono tigatogende aso mutimo komosinini tukoirana tumanye kubwatira abuna ki imetandeye neririye asa kuruku uchinyakego goro kwentanda no bari kwanikira ebintu tukwirana okotentura yandi omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ng'aye eyomenyete nga leero kunabalema ng'aye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bang'aye DCTV obwansu bw'omugusi omwanchu muliriria bwa televisioni ya DCTV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa mwekegusi bono onye kubwate ng'anende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yomenya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko katebya omwana bwembe bangaye Omwanje muregeria on Ndizi TV na ande toire ngegeti tutaye tugochi kubwatie nganiye ya ebyari ebina ngikiare koba kiare getegende getegekaba nandi bana nabonkorera na bada sumuga kori ori kurugunga monguru nandi mo nabotora tumubuli naki monguru borone liedere kusi ko karagendera lingo ase mitande yekiare gekimitanda wanu mwako oyo renge nga 19 na ngwense 15 mugaso gocha abantu bagaka bari bakarere ntware koroga nk'abanyamukama batugete ikwende gisimbagera ne kimbiri mato abagakaba umugaso gocha cyombe kigakwa kinyinge cyombe na gisimbagera bono ngombe rene mbone geswahili mwana te bono aiga kityaba ngantyakwa naborwaire mbwarenga korukwentira bono mugusi egetinginye kengaini ngopima kyarenge kemanya ngaine enyame bone ngombe yakwa intira yanyeita ose nenchara omugusi garenge gopima iga bare koira nyame kanyanyenyire onyeira ase kimonyo omupimi moratiga babare rabasonga babachija lakini omugusi nere na bwatera ari gopimira kurwa se bitongo nya sa tongete kayirira se kimonyo kigotama omanyanga ya yenyame bona tari yanchara igo ya kwentira osenya kenama bona yenyambe ya kunya kenama nyame yoisa ko yeri agogo ando manya gitari onde moigwete kimanya na kiare ko pimenyama rindo mugusiyo manyanga ya yeye nenya kenama ya na maene nenchara te gubantu bali ando manya gitari onde mugusiya bwate nemurwa enyame yenyakenama babare ko yira se emurwe ko bwaterera eyinengiya eyina bekoriye emurwe tabwaterereti ona abo omugusiye getinginye kengaini kiamanyire nga ya yenyame teri koriegwa enyama nembe anya barumbasi abatacha moigwetinga naba abagusi nabangaini twana renge yebona kabisa bono ekegorie kyo Kenya metanda inki twatebere nyametanda
murari abo ori ngana na kieke ntanda moino ya igere ngabona kiyaro kerutu nyametanda oyanyenyirwe igo yarenge kobe kuperama cyumero ocyumire yaru abana banyira rikari banyegekera ninde babe kari sange na igora kinde cyabe kweke bari bona anyametanderi yomete kabisa uko Yerusi ariko sasa okya ende gwaitana riyo bukima Ngoda yatako tebyo mugusi okuligirete kuri sema ona kereba umuntu akunga eine nyametanda eine nyama eke moro ne kyao enyametanda ene jombe chikwete njara ne ke moro enyametanda ne ngao ne jombe kya kwete njara eke moro kabarie ke kyabono ujinge kumanye ke moro enjera kyarenga gwanza banango kwana go na cyakire komera amate ya meyo kware ko ganda ntwa mayete no nyambona bantu mboma yetia mokoro kanga ganda buche eke gushi ntuntu abwate buche rina kiyo ege songo bon buche bono aba bano genda nagu ntuo twale bateba ngagenda bobaraji tari bobaraji wagenda bono kwabaranya itu abwate kiratiri kibwate kinyororo iga bise bipimero yakabenda iga naiga akaro kwa rusiri ororo enyameri bono kwa butoirega eko butore ogonyege kerete akaba no mupira ye bajokoro okwa gasunire iga wowe tane ryo bakumana bokomera mataronga no ena atano wamaya gocha komera mwaje muri ndongera butwe gure kiya sana ntagetoke bwate nando nyoko bwate karamu yao naye nabokuri kanse eliete litwana lire gusyange buche litwanyorire ni eliete likiruri buche liaseke busi ekurukwa bobaranyi gosebaranyi ine buche ringa ekurunga ebaranyi yenderobwa boneka horieke igo moibure nyametanda ne ngao enyama ekemoro ne kyao naende ekahorieke bona unkiaeta ngirigiya jabo ona naende bore ekahorieke kare gocha naende ne ekahorieke kare korukunga enyama kongi kai nyama kongiro nero go yarenge umwaka tokare korukanga 18 eri 15 yaetire 3 yakire nyama kongiro akagorie kenge kama ete nyama kongiro gusongo one mete gotoka roche iga ya ine risaro cheri gotoka roche amakongiro sina ya goro singo amakongiro mugonda gotoka asibete imeri ero bakora kuburuga amakongiro mugonda gotoka one ngake mwaka oyo 18 naro enchara teche enchara koyacha ono naro bono tugachaka kuria mari kongiro narie kondiro rie bono gosendio garia ya neri kongiro kongiro narie ngaki yachete enchara koyacha mwaka 18 tukaria makongiro aya ono okoya ikaigo ibagogo kwa nande garengo kwanza ari makongira ayo katwariete nare inande yarenge kunenere korura rochega isaroche tari risa Nelisa roche nariro liko gojwete gakoria gokuna nabori gokorura nekineka hori kende mwaka kinate abasiko 18 nyama kongiro kineka gusi makieka gusi watanda nirega moro tibona mokare gosireri na kiwajera na kiobere tabo ekara yaika omwaka oyo amagana emye ya manata na nata tunangwase
10 na isatu ama enyamakongiro nkiyaro kuru enyamakongiro enchare kabwatanse gushi tugachaka kuria amakongiro n'amasaroche Bona mwari kuria makongira aya buno bukima gose buna chinyeni. buna chinyeni Igone chinyeni chiaborete. bono chinyeni chikabura nande iga bono ekere nyamakongiro yaba moigwete nenchara acho koruto karia meseke nero kware ko amatoka buna aya mareraya bono moko nyagoteba ngomore no bakongu kuburia bakongu oju muntu atiko kwerera bakongu abwate ngana akorire wike engimata kuria nyeni kire nya manayo gwa 10 ngo bakongu gotebya aba Nyenye tari nya nero bukubi. bono nayo kumete bono intwenga kiyo oroje na makongiro tu yekire amatoka ari mono tu ari ko na chama toka aji pogo tuanekera meseka tiare ngo gotu kwaburukani yo nero bukima ende kwariera makongi ekagorie Kaeta. taende ntobwate kende kiare kobwa tugacha bono ngalereye tukuruka enya kibande nande nere nyamanoti uyu yarenga mwaka Tere yae gwa marieta bire nyakebane na manoi. nariye libyachete sauti gankwerera bono enyamanoti nebye bibande ebibande temokane bichise cyari ko bekeru ebimo bwatana kimokoro kegeso batene kia itinka manyete bono yobigo byachete ebirende byare koro kinga bona ino mokenya ere bicha yao tiare ngo koraka na obuna bono mokare koraka ni bicha abo kiare ngo koba erangi yekeye nera chogete mokoro kwa sempuru nariye byachete na amanoti nari nariyo nari amanoti achete mwako ibona ekaro kungenya kebande ntuntu amaite myake mokaro goteba gotene 18 19 ande gosena kuchi moina intu botware obwakora chinga kiegente kikyaba Buya mono sana diganda go ndakubwata muno wabo mugaka munguru ndara igunga ine umwaka nyakundi kuno mwako yara kwa ukonera makongiro ukonenya bibande ukonenya mitanda bitatu ayengi ura kuona ase amangana Igo nkora muraria bia muno ngora baira ni nyuma ke buna tuachandegete sogoro jitu njia chandegete lakini umugako yomba ete munguru sogoro y'abantu gakunyibeka ngora ine yare ngubwari bwo kana ene njareri nanyibeka tware kuria mago amatoke gocha ne magongira ayo igaroje na nobwari murigererio rio torigereji igaroje nobwansi bwo inataka komenta ase nyabibande egera abanyandwaro bachire bachiabo karungu ngoja baregetembega injara nero njababwatete bono bagatebana injira yuka turanyore gintu na tuguchigwe kongera no kumanyana abasacha mbarenga bari kinyoreke kiro musacha timadio semunguru sokore y'abantu bagungu kwa warenge bibande elio bagungu bare kwa kuna tumayete musacha ndo bwenzi igare kubekuso umuganda orubaro igare kubarwa oewe kebande ekabanya bibande nakero umuntu bwate kebande goikare kurwengeria eyu nyamanoti ayo goikaru tax ekebande giachete enda abantu baitu bakane bango ebange chikokonya abanyandwaro nalio mwaka uyu yarogetu yarenge mbesana uko bwatwa mbaka nali abagambi kare ku kajete ndo nyorete gochiaria nyamira ruguru
mugambia koire riagire kiranya bakagaja kubutwe gasi sieri riagire anya onyeire mate jine chitangu yari goruka bono mpaka kwanyoro mumura no ari tabugati bango eria yarusi kurugapo bona eju yaje tu mwaka ujuka ruko mwaka umobesana nyage ya rogeto balita mwaka onyabibande umwaka onyamanoti mwaka bwebango na iwe trimo so kurinde gotebanga ngaki nyabibande kare ya chite abantu banyote mechando bakabande mbali batamete kurugusi agutamanga gera onta kunyara kutware bese yara abaruria bune bango igakubwatu bona bande chokurujia ne una baba manu wakurwari korona igwetenga abana kirta gwe manga kericho egera kubwatu wali timanye ti ingiora gwanere ya magana ndiamona ndo mwanjo muligereria on this TV nabona ataka koteba nanje buna bakaka bamuntu bagire umunwa umwako nya ibada na manoti no umwako olenge bobo unereria ndatebe aso munundu bokuyikara gwangu ekere yalenge nagoika kenyo mururi atebire na kikyale koba yagwate gento kende nango cyole kora onchora bigoti abantu abacandegete uno mwako mutunya kundi atebira yabetenga muntu nde gwenshikire emyaka yaigatuta teneri engengende oyo less than 50 years okoteneri kuikweta ni emyaka 50 nero uri kubekerwe bangene ne kyara amanyire nari ekinguru cyo gukora n'ekinguru ekyo ogokora erindonyo ore bango kwirira omururi nakikyagerete amalita agasoka egitanya kebande guse kebande eyale kogenda asaba gaka gusaba sati nelieta manoti ekyane bangeri ale kurubya ndo bina nengo era muruka kibesa enengo yalenge yeli noti ekagera abantu nabasubati weburtwenga kyeyo bakarukuma noti oza ko kyekya malieta kurukuma noti mono igara seke koli kyabanye na noruleru wabo na kebande igorira asaba gaka noruleru wabo ona abantu mpa eterete emechando bakanyira kuruma kanasiba etegeku mwiwa bakaka bantu abagote abangamba yete amakongiro ekenege kukiagerete ngabaminto mwale korakende gusikyale kube kumuno bokiere mantu abantu bakatabanga noneri kongiro nementana bakaka bantu batakwana ementa gusomondere mbiaro stu na chinyini abantu bale koria ekiagerenga kiriro ko musibati ole gutoka kana mwana gekuba yani ngiro muntu ole kwato mwana ole kogonje nero ole gucandika mune kiara wikara kanyara gentako beka munu elinda mabera to kagonje umwana ekagera jabatanga naone kongiro nabo chiko bachinyini ekiara ndi ale guita bo mwancho muligire on this TV kuna tolege kaleke ky'abalingoli n'abamanyibeke busi nkuna kobayera tole na kobamanyina kobasemi naende ntakataka hiyo mito siko papa ngambia mone kyagero umurubiri ukwaletire twanyolire ama ukamanga otenga togendera ande tomente igomba ko katanga papa siko naenda rawa tabanga umugusi urabire omesire naenda ongere korokana asalenge na asale na asago mbia mona singa keke naende togera tokosema mbia mona sana ndoche mwancho muliri nuligireti abo bagote umugusingu na semi osemi omwabo naye ko kwasitoro ngeni obo wetera saba gakaba naye tukiriria bwasore naye tebionde bonda tira nanda somugaka atwire nande ekiare kende na linki yachete ngene yawo mugaka imantara genda ase kiare kende asenge chochya kuana ngame chanda yanarenge yona sinyugo kuana emechanda yaberete omugusi bono ongo 10 tigangirorere nga ekagoriye ke kiabono pero kinga nanya no mochibio keborage kweboye dierongi bono giacha kero goteba nga gechanda omochibi yamba tebindo chanda kwa eterete osomugusi ya eterete bakiriye nchara senge nchoneba banya kuabwate bana batano nyumba niba gabarenge kokwa nabo kware koira
wao niyo yo mosuri obwate kagera okonyera ababande bane okoni ngware ogochenja ni manyanga okorwa omwana wendagera erinde mama konya batatainga mwachandikire mogikobori ochandikanga no mukibyo tabwatyo kwebayeri dateba obuno bochi bori linda kwane okoni omwana wendagera komunu oche gotugera ababande enjara gekwera nguiranire likwara tiaru omwakorana ogenda pi mwana onde bwezi gose nyaruka gose omwana mono orenge ko naoniwa tari mwana nyaruka bore nsinya makura mba muri batakora tikisi bana bamba muri batayo ubona uyo orenge koirwa no mumura nera kwara konia otugera aba bantu yabone kineke wari kyobokong nande nchiteke wari kende kia mwaka narongevere na ngwansevere eka wari eke kia renge koro kwa enya siringi nerio chibese chiaba abasonga abaretate moigwete nyamanoti yaetire nande bakamanya koreta kieke bakamanya koreta umwaka isiringi gwikiacha omugusita are kumanya kubara nga 19 wote ande wateva egento omugusia amanyete nektere egente ya koreka nari ara wateba nga bono no mwaka gw'ekisiringi omwaka oyo gw'ekisiringi nande egento kyabwate tikyarengamo kirangi nyarangi nakego koigwa abana abandi bakorukwa abandi bakoruguna bona makomoke ngari korukusiringi gange ngakyanywa metwe osai buri twaratinda amanyamanga nayo ego rengo mwaka gw'ekisiringi garagiagite omwaka oyo noro nyarangi muri kugwa abantu ngoro kubara nyarangi omwaka oyo gwemerongevere nangwansevere bona naro ari kirangi kyake ndangi kyeki tari ekikiwa kumirangwa kai ande njiriki erangi yebitinge tari ekikyamirangwa tari eri bono ebitinge byachageterende kabegetegetinge kyakire rangi buyaigo nari nayo mugako okora nga yayo mungino ne gamesete negetinge bono tenganike wariye kenga ngobono kabegete chiso gisigo na nari okume naye neke wariye ko okumetie ndio gari tware kora negetinge yakire rangigo wajara boro kiriga bunga ya mungino ne buyare naye na rute ngombe mungino ne bono komesa nabona nekineke wari nakero kyo ekiare ngekebitinga buya mono sana umwaje umuligerere togenderete ekiare iga twanyorire gie njara yo agire gie chibese gocha twaikira sigete nani guturi goikasi tugutage tukubona kine azina nandera aya aringi egorigete kiarigete nginaki ekiareke namakano barukire banywomeretu abandi bakanya guocha bagache bita bagache kinanda cha majira bagache kinanda buronge rero kigacha gose bintu bigari kurunga USP yani GCD ya guocha mbachi gutobeka naki magega ngakiaringi arabora nyora sinari chikunu cyare kubugyoka muntu bekirwe biti gose ukano bwa bwego narabatu eraro bigorimbire byaringe gucha gute byarebyo naromba gutwerera timanyiti inkyura kwane goro akerenga kiera gete kegori gete ngi akorte ngakiera no tutabigende goro ya mora inyo ndiamono tutara ndumo standa to mutu kumukubiyonde ndiamono mwanjo muri Rondi TV uno muntaboliye musikesiko kirege ntonkere nechinga kyaye kuna bonte dago cha engaki omogoko ure koba
kare karo kinyomo cyare ko ba tuarenge n'abantu bare ko kurangira gusa bare gutunywa bagenda asayo egendo kyarenge kale n'amakana ari kubuga ebintu ebisika goteba moisonde byacha kale n'amakana arenge naendo abantu mbarenge bare kubuja amakano yo kubwata ntinyomo tali kanisa cyare ko ganda bachi kuna koiria takanisa n'ubuse gande abantu barenge gocha bamete nabo sibenyomo nende nyomo kyabe kirwere ko kyarengo tiganda kubwatira munuga bwa mugaka ntebyo muri radio DCTV naki iga oka DCTV bitukulia Ramisi kuanzia nse ya monenusu nalio konyoro murobelio takuna kumocha kobo soro noboremu nanda baba gukwa na mangana ye bigori gocha nabagisange na yandi banda tututego kimotu karinga barabwi bamanyite muno ayande igo bagotebiwa ayande no busamici bakorire naje nyugo kutuka no bwate ngana ko ibuna ki arigaria bagenda sikake mbarumbaru asuburuzo naina bokuri kariuko otebe yaya igonje nkerwete gosembo basi usimo machoge nimbwate ngana ndachikubeka burunge naye wanero yo mino ikiagara ngote wadina ki bwato mwabo ubwato kobokochaka wikomo kubiyondega togocha nduchiko kurire ngani yebigori ngakieraro bintu kibyarenge enyamakana eronja arogose enyabinanda anja arogose enyakununja arogose nduchiko nyoragurwa sabaga kabato tebi wiki ikinde nende ndokoletera yandi omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko katebi omwana bwembe bangaye DCTV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya DCTV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubuti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya DCTV nereyo kwabekire simu yawe ime ayumwanju wegetasini kya DCTV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.dctv.net eri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie DCTV obwanso bwomugusi omurigereria bwe television ya DCTV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya DCTV chinka kichindi chonsi eriyo wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe rumba emebubera ya rumba Bwana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emebubera the real rumba nostalgia
negintu kuigugegoswa paka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano nibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV, uwenso bumugusi, nigo bono ya nikirundekerene, nego kurentera, chibicha chinkia, na boigo chinkeno nukukigima, na bogo tonyora, asoro gonkor bogusi, neji kaunti chito etanaine, una, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nechi semo chinde chinyinge, nigo kotonyora, aside kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire geta seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage nigore rinde ndia matukonsi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago koranderio omundu nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene ari anyare ko bagakwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden ande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Omwanchu muligiriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligiriria television yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo bwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli
No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Que cambió toda mi vida. Ay, cómo sano estas heridas. Pero este amor a mí me hace ver el futuro en tus ojos, me hace ver. Me alimenta el antojo por tu querer y te sorprende en el acto de ser mujer. Me hace ver más allá de los tiempos que viviré, que me dice que siempre por ti seré, siempre por ti estaré. Yes, I was thinking that too. It's okay. But we have to do it at your place. I know. It may be. I mean, let's talk tomorrow. What happened? What did that idiot have to say to you? What? Will you two get back together? Will he give you another opportunity? What will you talk about tomorrow? Oh, Carmen, I don't know. Leave me alone. We'll talk about the Milky Way. I'll give you some advice. No. I mean, let's not attract bad things. It will all be okay. Yeah, but I have more experience than you do with men. If that idiot or the things between you two don't work out, don't let yourself go. You need to make sure he respects you. Any man for that matter. Yes. That's exactly what I'm going to do. Tell me, do you trust Patricia? Can she help you? Yes, I think so. We talked, she asked me a few things, and she told me she would go over them to see if she could build a case for me. I knew she was the right person for this. Just relax. She's the best lawyer and she will defend you no matter what. While she interrogated me, it looked like she was defending my ex more than me. It's not like that. Those are routine questions and tactics common in legal procedures. But this case is won already. If there's somebody good in this kind of case, it's Patricia. Believe me. I think that's the best. If I defend her, I can find out about her life from beginning to end. And I'm sure that everybody will be disappointed with her. It's not necessary for you to find anything out about Lorena, Patricia. That woman is so insignificant that she doesn't deserve your attention even for a little bit. Forget about her and concentrate on winning over my son Alberto. Are you alone? You can say hello at least. And yes, my mother is out. You didn't tell her anything, right? I thought this was going to be different. Did you call that gentleman? Are you ready to do that now? Yes, call him. But I didn't bring the money. Then we won't do anything. Go away and I will have our son. No. I will call him straight away and tell him I'll pay him later. Tell him at once you can't pay him today. Yes. Hello? Hello? Hi, I'm the young man who called you yesterday. Yes, for one of those jobs that you do. Exactly, the girl is ready and we are here in her home. I want to know if you could come and do that now. You need to check her out first. Yeah. Perfect. She wants to be out of it quickly. We'll wait for you. The address is going to be... Oh, Virgin. I hope this isn't a mistake.
See you later. You got away from me yesterday, and we couldn't talk. But now I want you to tell me, what is wrong with Elvis? He looks like he's about to cry his eyes out, and I can't stand it anymore. Mom, Ah, how would I know what's wrong with Elvis? You know he has mysteries. Are you sure? Certainly, Mom. Maybe he has a problem. But if that's the case, he should be the one telling you, not me. Can I? Of course. You're always welcome in this office, Maria Angelis Echeverry. But look what a beautiful girl. So cute. I could swear those clothes were bought overseas, weren't they? Mother, thank you very much for the talk, but I have a visitor I need to attend to. Excuse me, that was my mother. A little eccentric. Another minute, and she would have gone crazy. Oh, well, great. If that's how she is, I like her. Like this, I think we could even be friends. I love people with a touch of craziness. Pablo is a misogynist. He never accepted my success. So you can imagine how difficult it was for me to have him as a brother. That's why I feel you're the only one who understands me, Isabel. My mother is on his side. She tried to justify his actions, saying that some women have to deal with their husbands because they like rough sex. Melina, would you want me to back off while all of this is going on? No, Isabel, please don't go. You're my only support. On the contrary, I feel bad having involved you in this. My mother asked me to not see you because you meddle too much. She thinks what Pablo is saying is true. Gertrude is even more sexist. And I'm sorry, Melina, but it's the truth. What's important is not what your mother thinks, nor what the world believes. What matters is what you want to do. I married Pablo under my mother's influence because she thought so highly of him. Now she's doing the impossible to stop me from leaving him. But I'm more than ready to stand up to the both of them. So please don't leave me alone, Isabel. I need your support. I don't want to be with Pablo ever again. I told Patricia that my husband was very violent, and that he won't accept that I get a lawyer and get my son back. But that's exactly what Patricia's there to do, to represent you so you don't get carried away by fear from that man's threats. I don't know if that's a good idea, sir. Nah, not this way. Or else we're wasting our time. If you've already given up on us, then why are we fighting for you? Don't get me wrong, but it's just... Lorena, you have your own rights. And we can help you put that man in jail if it's necessary. Sir, is it true that a lawyer is like a priest? That you can tell them something and they won't tell anybody? Not even the police? Yes. It is a pact of confidentiality between the lawyer and the client. Lorena, if you're having trouble with some kind of legal problem, you can talk to me openly. I want to help you. What if you aren't able to help me with what I tell you? In my life, I've heard some unbelievable stories. And I could still move forward. The only thing you have to do is to trust me. Trust me. And in case that I mean, if I had committed a crime, but without knowing it, would you report me to the police? Did you commit a crime? No, but my husband tells me I could go to jail if I open my mouth. In order for me to help you, you have to tell me exactly what is going on. If you want your son back with you. I have some savings. I'll get them out of the bank and pay the guy, and I'll give you whatever you need. I read on the internet that this could be very dangerous, and that I could die if anything went wrong. Are you changing your mind?
I am the one who could die, Elvis, not you. Let's wait for the guy to get here so he can explain it. Oh, I don't know what to do. This wasn't supposed to happen until I was about 30. If we don't do this now, we will sink forever. And remember not to say anything. It's illegal. Do you have an account at the bank? Oh, why are you asking me that? Will you pay me in dollars? And how should I pay you? I don't know. Didn't you want me to organize your niece's birthday party? I don't have any nieces. Well, I don't know if I should be saying that with so much conviction. Why didn't you give me the card then? What is it? If it wasn't that. Well, what happened is that it's not a real niece. She's the daughter of a friend. Okay. But they're not having the party after all. It's a pity because a girl like you can't afford to miss a good opportunity to expand your business, right? If you want to know the truth, at this moment, that doesn't worry me. I'm having a great life with a lot of money that I got that I wasn't expecting. So I just work when I want to. Are you living off someone else? Yes, you could say so. It's an inheritance from an aunt who died recently. Hello. Hi, Ricardo. This is Maria Bonita. I'm calling because I'm here at reception and I'd like to come up to talk to you. I have an answer for you regarding your proposal. Huh? Lorena knows that I'm the one behind the plot against my brother. I told her myself. From now on, I'll watch her closely to make sure she does the job. You shouldn't have done that. That is taking an unnecessary risk. If there is a leak of information at this point, or anyone finds out that you wanted to kill your brother, that's not my responsibility.